Umpallalloina' kuo, ae. Kandu. Kandu, anu, kandu. Sia kantong plastik, do, pada kantong plastik itu turun di dalam. Aduh, yang besar tuh. Iya. Iki keluarga bang itu leko di Bode. Tante Siti. Langsung Siti ya. Ina lupa nama. Pakai bilang kayak tadi di gori gori di. Lah? Ini. Tak, ini suruh ini. Masuk kalian ya. Oh iya, promosikan bayaran. Promosi bayaran. Koki. Iya, iya, iya. Buka dulu, buka dulu. Mantap. Pagi Om Megi, selamat datang di Lome. Tutu-tutu meloi. Sapu di giginya. Iyo, biasa den to. Ke sini ya. Tapi ya. Oke. Oke. Belum, belum, belum. Foto ya, lihat kamera foto. Satu, dua. Ya. Tahan dulu, belum. Mentiro mero kami, Tante. Foto mentiro. Oke. Ya, mentiro ta, Om. Lagi. Oke. Satu, dua, tiga. Oke, foto, foto. Ya, te, foto pikir ya, te. Sekali lagi. Satu, dua. Foto pikir ya. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Satu, satu, dua, tiga. Satu, dua, satu, dua, tiga. Tidak usah nih. Oke. Selamat pagi semua dan selamat bertemu. Shalom. Shalom. Oke. La maleki' nante te anakta Parmi, la sorong tananan po'na, tananan mala'bi'na Puang Matua. Tapi sebelum berangkat, tapinte pa'tunduan Puang Matua, ta sambayang. Lan te melambi' totemo te, o Puang, lan te pangabbanana tomatuangki Papa Embong, rampokan ma'kurre sumanga', ma'kurre padae, pakala'ki tiona sanganna. Belanna inang kikanassa Puang kumua Kamumo tu Puang liu mamase sundun kaboro' sia sa'bala buda lako kami massola nasang. Mempaen o Puang lan te sangbongi masainna duka lan te rencanana te anakki Parmi, nangkamokan mitundui sia nangkamokan mianta, naurunganni ina melambi' mipamillikan sola kale manaman kaumatan ba'ru sia pa'tangngaran ba'ru, la umpatarru'i te katuoan tondok, la umpatarru'i te rencanana te anakki Parmi, la ussorong kanan po'na lan banua kabusunganni. Na dolo o Puang la mentengkakan lan mai te ongan banua, kikanassa kumua tae' pa'belaki ke mitampekan. Iamoto o Puang marannukan Kamu tu la untunduikan randuk lan mai te ongan banua, la ungkalingkangki sae lako to ongan banuanna baine, tu la kinanenna ala baine, la ussorong tanan dapo' io banua kabusungan. Marannukan Kamu tu la untunduikanni, pasikambela kamintu'na pala' sia kasanggangan, ondong raka persona deata bule tu kamarongan sakkalangan kalingka. Itu kurre sumanga' sia pole paraya mati olo mala'bi'mi. Patuo marampa'mokan te allo iate o Puang, denno upa' o Puang angki tuo marampa' sola nasang la ussorongi te mai katuoangki mati olomi. Puang, la mitiarangikan ia Puang sia la mitanding talingakan. Belanna rampokan umpengkara'paikomi lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pa'lada kasalangki. Amin. Oke. Mudah-mudahan mari tama di temelo. Nah, ini Bu Meli tuh, eh. Iyo. Om, yo komi muka, Om. Ndete, Parmin tengah. Ya, buka mi mic-na duka. Om, tutu'i ba'bami. Tae', la lao mora buka televisi ke bongi. Dia mau ke buka, ya, masing-masing sama hadapan ya. Tinggal melo rekam. Ya, oke. Kasih bunganya ya. Terima dua tangan, tahan. Dan jangan tunduk. Oyong-oyong itu bunga musi deh. Jangan, ya. Sitiro kami. Oke, lepas. Dulu bunga dada. Tunggu. Oke, udah. Cocok. Iya, iya. Kiri tak bunga muruk. Oke, satu, dua. Senyum, Pak. Lagi. Lagi. Satu, dua. Senyum. Senyum ya. Senyum, Pak Ramin. Oke, satu, dua, lagi. Lagi, satu. Cornelius, ya, Ida, untuk keluarga. Kita sola nasang tu duren kasipulungangki ondonganna na iate allo mangka ditanda balo. Makurre sumanga'kan mati' olomi, pa'kaboro', tu mangka mipa'kamasean. mamali' la ussorongi dio olo mala'bi'mi. Papassakke rampanan kapa'. Doloki malennanta'i, o Puang, toyangangkanni dio mai ma'rupa-rupa sakkalangan. Dikuanna iate rencana iate la sundun lolo te anakki Kornelius sola. Rampanan kapa' dio mai to mangka. No Puang lan te rencana iate. Kisorong mati' olo mala'bi'mi, dikuanna tontong unnala katanan situru' lalan kuasa. Anna ma'din lumingka melo. Mintu' to ma'rencana la tama te inan iate. Tang sakkalangan. Te kasipulungan, te kani te mangando, lan sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Padole baine rekke, bukaranni ba'ba. Undi di Kak Geleang kasihan. Iya. Nai moko di. Pagi untuk kita semua. Shalom. Selamat datang di Jemaat Pniel Bebo. Kita akan masuk dalam ibadah pemberkatan nikah Cornelius Parmin dan Alfrida Battung Kandipau. Mari kita masuk ke rumah Tuhan. Kita menyanyi PKJ nomor 13. Kita masuk rumah-Nya, berkumpul menyembah kepada-Nya. Kita masuk rumah-Nya, berkumpul menyembah kepada-Nya. Kita masuk rumah-Nya, berkumpul menyembah kepada Kristus. Menyembah Kristus Tuhan. Seperti telah diumumkan kepada sidang jemaat dua hari minggu berturut-turut, bahwa bila tidak ada halangan,